Yr artist tecstiliau Nerys Jones Llanrwst gan Rhiannon Parry. Dywedir am aelodau ambell i deulu bod gwnïo, gwau a chrefftio ynddyn nhw. Yn sicr mae hynny'n wir am deulu y ddiweddar Elizabeth Ann Jones o ardal Llanrwst, a thrawes yn ysgol Nant yr Hiw, ac yna ar ôl iddi briodi yn wraig fferm Penoros Trofarth lle magodd 5 o blant. Gwir y rhai hynny ohonoch sy'n gyfarwydd ar teulu hwn am ei llwyddiant yng nghystadlaethau crefft Merched y Wawr, a chy'r tystiolaeth pellach o'r llwyddiant hwnnw yn y llyfr crefftau a gyhoeddwyd yn ddiweddar gan y mudiad. Tua diwedd 2021, cafodd un o'r teulu talentog hwn, Nerys Jones, arddangosfa unigol o'i gwaith yn Galeri Caernarfon, yn dwyn y teitl dros ben llestri. Mae Nerys bellach yn byw yn Llanrwst, ond mae magwyd ym mhentref Dolwen ger Betws yn Rhos. A thrawes oedd ei mam, a'i thad yn gweithio gyda cheffylau ar fferm enwog Coed Coch yn yr un ardal ger Abergele. Pan fyddai hi a'i chwaer yn fychan, ei mam fydde'n gwneud ei dillad. Ei mam hefyd addysgodd y ddwy i'w nio a gweu. Rhwng yr addysg ar yr aelwyd a brwdfrydedd ei athrawes yn ysgol Llaneilian y maes crefftau, sef Mrs Megan Roberts, pa ryfedd i Nerys ymroi o ddifri yn y gwersi celf yn ysgol Glan-Clwyd o dan arweiniad chwip o athrawes Nerys Jones. Ei derbyn i ddilyn cwrs tecstiliau ym Manceinion. Ar derfyn ei chyfnod yng Glan-Clwyd, wyddai Nerys ddim pa drywydd i'w ddilyn. Persadwyd hi i ddilyn cwrs sylfaen celf yng Ngholeg Wrecsam. Cwrs yn rhoi cyfle i myrfyrwyr feistroli gwahanol sgiliau a phenderfynu ar faes astudiaeth bellach. Tecstiliau fyddai priod faes Nerys. Bydd ddigon ffodus i gael ei derbyn ym Mhrifysgol Metropolitan Manceinion. Yno cafodd gyfle i feistroli technegau a phrosesau gwahanol ac i ganolbwyntio ar frodwaith. Crwydro'r byd. Ar ôl graddio arhosodd Nerys ym Manceinion, rhentu stiwdio ac arddangos ei gwaith. Ond roedd gofyn talu am y stiwdio a chynnal ei hun. Doedd dim i'w wneud ond chwilio am waith, a hynny fel meistres gwisgoedd llawrydd, llwyddodd. Cafodd waith yn adran gwisgoedd y Manchester Evening Arena, yr Apollo a Theatr Lowry. Roedd pobl yn dod i ddadnabod chi ac yn gwybod eich bod chi'n medru gwrio, meddai. Canlyniad hynny oedd 15 mlynedd o deithio o le i le i bob rhan o'r byd gyda grwpiau pop enwog y cyfnod, Will Young, Sugar Babes a Goldfrapp, yn paratoi dillad ar gyfer ei sioiau. Bu ar daith hefyd gyda chyfres yr X Factor, ond hiraethau am ei chynefin, a chefnodd ar gwaith hwn gweithaf ei elfen gyffroes ac anturus. Heddiw, mae'n gweithio'n rhan amser yn dysgu tecstiliau yng Ngholeg Dolgellau, yn trefnu a chynnal gweithdai plant mewn safleoedd amrywiol. Mae ysgolion yn galw arni i greu gwaith celf ar wahanol brosiectau, ac wrth gwrs mae'n gweithio ar ei phrosiectau hi ei hun. Beth yw'r prosiectau hynny? Beth sy'n ei ysbrydoli? Geiriau. Dwi'n sylweddoli o hyd fy mod yn cynnwys geiriau yn fy ngwaith. Rhan o ambell i gerdd neu wiangerdd sydd wedi serio ar fy nghof ers pan oeddwn yn blentyn. Ac yn rhyfedd iawn, dwi'n troi dro ar ôl tro a teiriadur Saesneg Cymraeg fy nain. Wn i ddim faint yw ei oed, diflannodd y wyneb ddalen. Dwi'n dotio at ambell i gyfieithiad. Y gair am lemon yw afal melynhir, a cafal eiraid yw'r gair am oren. Y geiriau hyn sy'n farwain i frodio'r ffrwythau. Beth arall? Patrymau ar frethin gwlân. Efallai am ei bod yn fatgoffa am heilwyd am Cymreigdod. Roedd perthynais i fy nain yn berchen ar ffatri wlân Penmachno sydd y sywaith wedi cael.
Mae gennym sawl carthen o'r felin hon, a dwi wedi mwynhau ail greu darnau bach o'r patrymau yn fy mrodwaith. A'i thechnegau? Cymysgfa o frodwaith llaw a brodwaith peiriant. Dwi'n hoff iawn o argraffu ar sgrin sidan hefyd, a does dim yn well gen i na dylunio gwahanol ddelweddau cyffredin a throsglwyro'r dyluniad i beiriant gwnïo digidol. Yn aml mae'r darnau am gwaith yn gyfuniad o'r technegau hyn. Ei hoff beiriant? Oes, peiriant Bernina a'i law a gefais ar fy mhen blwydd yn 11. Mae'n hŷn na mi hyd yn oed. Dros ben llestri? Roedd yr arddangosfa waith Nerys yn y galeri yn dyrchafu'r cyffredin ac yn ysbrydoliaeth i bawb a'i gwelo.